Joburang nuri manari-nari ateh pamatan siri hagala pinang manari tandonya orang Minang barale gadang buah cubada di tengah laman di juluanan jo pinggalan usah lamo tagak di halaman uraklah langkah kapalaminan kaminan samo mandoakan. Selamat datang kami ucapkan buat rombongan anak Darojo Marapulai. Iya, dihadirkan sahabat kita malam Mbak Inai. Yang di Palak sana mana suaranya? Ya. Yang di Palak sini mana? Raswa Katumba Elektron. Ya. Oke, bersama Imut. Malam-malam baik koyo mama
cuma